Rhoswen Censodd fyny o'r march Dabyn yn Take That a'r gaseg Pafadine Glamour Chick. So wedi fagu gan David Oliver, fi'n credu. Ydy, na chi, ydy. Mae'n Nicola nawr yn mynd edrych lan a lawr yr llinell i weld a bydd unrhyw newidiadau i gael. Neuadd parc Black Dress oedd gynne ar y blaen, fi'n credu, Ie. Ac Rhyd Ddi Cerys o'n blaenau ni yn ail. Yn eiddo i'r Rhys Davies, Brydfa Rhyd Ddi. Ond neuadd parc Black Dress i fan hyn ar hyn o bryd. Yw ti'n credu mae Nicola yn mynd i stico? Dwi'n meddwl wneith i aros efo'r penderfyniad hyn. Mae'r gaseg sydd yn gyntaf yn gaseg o esiampl dda iawn o'r bryd. Mae'r rhywneweddau gwych yna, mae'n aros fyna yn edrych yn bert iawn. Mae'n sgwar, mae asgwrn dar ni, mae pen bach dwt. Dwi'n meddwl dyna beth bydde Nicola yn edrych am heddiw. A thi'n dda iawn hefyd, ddim lot o cymhariaeth rhwng y cyntaf a'r ail o ran pan byddwn allan tu blaen y beirniad ar ei sioe unigol. Felly dwi'n meddwl, os oedd Nicola'n hapus efo'i penderfyniad cyntaf, mae'r gaseg wedi gwneud digon i aros fyna ar gychwyn yr rhestr. Croeso nôl i'r rhan ddeheuol y prif gylch, a wy'n credu, a wy'n siŵr bydde Lowri Reid yn cytuno gyda fi, sydd yn cyd-sylwebu, bod ni bron a gweld canlyniad fan hyn yn yr adranec, yr dosbarth cynta bore yma i'r Ceseg Wag neu'r Adfarch. Mae Nicola wedi gwneud rhai newidiadau ar gwylod yr row cyntaf yna, so dwi'n meddwl bydd i ddim yn danfon allan i gerdded, so mae'n edrych bod yr canlyniad yn agos iawn. Ac ar hyn o bryd, mae efo ni rhif 671 ar y brig, so neuadd parc Black Dress. Ti'n meddwl mae fel ni fydd hi'n aros? Dyna ni, a mae wedi gorffen. Oedd yr amseru yna yn arbennig. So llangorchiadau mawr i David a Sia Morris, sydd wedi magu'r gaseg, a mae Simon Charlesworth yn ei arddangos i iddyn nhw fyna. Simon Charlesworth yn gweithio dipyn wrth gwrs fel un sydd yn dangos. Ydy, oedd yn y dosbarth yr meirch fyna ddoedd yn ail yn yr dosbarth y meirch un cobiau ddo. So na, mae wedi cael wythnos prysur iawn. Ac yn ail, mae'r Rhyd Ddi Cerys yn eiddo i Rhys Davies ac yn deulu cyfarwydd iawn hefyd yma yn y sioe fawr, ond dyma ni, yr un sydd yn mynd ar wobr. Y gaseg, sef neuadd parc Black Dress. David Oliver yn drydydd. Yn yr adranec ac yn cipio'r wobr gyntaf yn y dosbarth Ceseg Wag neu Adfarch a chwlch gymrydwyeth. Ydy, give a round of applause to the winning Barren Mare o Gelding, 4 to 7 years old in the section C, and this is number 6. Wel, nid yr hare bach. I'ch chi'n dod yma i'r prif gylch yn y sioe fawr, ond mae wedi talu ar ei ganfed llon gyfarchiadau mowr iawn i neuadd parc Black Dress. Simon Charlesworth yn dangos fel ni llon gyfarchiadau David a Sian Morris a'r gaseg wag yma yn dod i'r brig gyda'r adranec. And this is Rhys Davies with Rhyd Ddi Cerys.